Teknik batuk efektif. Seringkali kita tidak terlalu paham bagaimana melakukan batuk yang benar sehingga batuk yang kita lakukan tidak cukup efektif. Berikut ini adalah langkah-langkah dalam melakukan latihan batuk efektif. Duduk tegak di tepi bed. Jika tidak memungkinkan karena ada keluhan pusing, usahakan duduk tegak bersandar pada bed. Letakkan bantal pada pangkuan, lalu lakukan tarik napas dalam melalui hidung dengan menggunakan dada dengan maksimal mungkin. Kemudian, hembuskan pelan-pelan melalui mulut. Lakukan teknik pernapasan ini sebanyak 3 siklus. Lakukan kembali tarik nafas dalam melalui hidung dengan semaksimal mungkin, kemudian lakukan batuk yang kuat sebanyak 2 kali. Mengapa harus 2 kali batuk? Batuk yang pertama bertujuan untuk mendorong dahak dari seluruh nafas yang lebih kecil ke saluran nafas yang lebih besar. Dan batuk yang kedua bertujuan untuk mendorong dahak ke mulut sehingga dahak mudah dikeluarkan. Latihan batuk efektif ini akan lebih bagus jika diawali dengan latihan active cycle breathing technique. Demikian teknik batuk efektif dari saya, semoga bermanfaat dan sampai jumpa.